Pada pamiarsa sinareng sami, matemu malih sareng titiang, Luh Koncreng sareng semeton titiang, Ketut Cemplon, ring acara Barak-barak Bangkung. Titiang jagi nyarengin ida dané pamiarsa sinareng sami. Kirang langkung 7 menit ring acara Liputan Barak. Ring orti-orti sané teraktual, lan tertajam, lan terpercaya, sané pacang aturang ring acara Liputan Barak wenginé puniki. Berita kaping pertama. Kapegatin olih gegeranipun, sisia SMP masija masaya ngunting cawetnyané anggén muktiang kasujatian tresnanipun. Nemonin dina Buda, 12 Agustus warsa 2022 ring Kota Prindapan, kagejegang olih pilaksana sisia sané nékat ngunting cawet ring alun-alun kota. Kanggén muktiang kasujatian tresnané tekéning tetujonipun. Puniki liputannyané. Inggih, sareng titiang Luh Sablak. Suksma antuk galah. Sané mangkin, titiang mriki sareng sisia punika sané jagi nguncarang kesaksianipun. Inggih, Mbok, napi sané mawinan wénten wicara sakadi puniki? Durus uningayang mangda samian tatas uning ring pagobet puniki. Tiang kan uning, Mbok. Terus terang, tiang sing demen bakso-bakso ini. Saya, nasi saya percaya. Ini cawet demi. Mimih Déwa Ratu, sama pinang Ibu Ratu. Inggih, wantah punika sané prasida lampahang titiang sareng TPA. Inggih, suksma rekan Cablak. Inggih, jeg mantep pisan beritané, aduh. Inggih, wantah punika berita pertama. Jangan ke mana-mana, tetap di Barak-barak Bangkung. Ada. Bapak gana nih terus. Istirahat masih sing bangun makan. Untung kumis tengah maling. Biu sing méméné. Kuda ngidih biuné bapak gana. Leh. Dah. Biu. Biu. Gadis amun maling. Gadis manis dan sing tawang guruné amun ngajak pas. Inggih, berita sané kaping kalih, lian keneh-kenehnyané ngelah apianipun sané lakar kaanggén mapitokan jedag-jedug yowana saking Muti ngadep Bangkung sané sedeng buang. Nanging nénten matari tekén reramané alias ngemaling. Bangkung buang punika sampun jagi kakundangan utawi sampun rerama kaum. Tur panak bangkungé punika bénjang pungkur jagi kanggén otonan pianak mitran karunané. Nika mawinan reraman berarti tur nglaporang indiké puniki ring pihak berwajib. Inggih puniki saking TKP sampun wénten rekan Semprong nglaporang, durus rekan Semprong. Inggih, mangkin titiang sampun wénten ring kasedengan perkara kemarin Bangkung buang. Niki wénten pinaka saksi saking krama ring wewidangan puniki. Punapi niki sujatian? Ayo, cepet, cepet. Kénten, niki wénten krama titiang kemalingan bangkung buang. Niki wasané. Parama santi.